de, yo unboxing pen paklang bon pu de. First cover abang ke, ante open lo de, same jo lo pa. Achoi abang kelang le, same abang kelang ke. Labang buche abang lang tha he, nangji dunlok lo ta. La first open nang de, labang ke pan tang check lo ba. Buche le naphan kali de lake, la epe. Kachingchoi atum tu ke di ekdom chok, nang hong pleng lo kachingchoi atum tu ke. Go. Lake set lo de, anke la ko lo. Nami ama pa? Buche le? Chuba ne pitha ta. Aro putalo, putalo. Chuma ta yo labang ke black color. Chana bong nang den pina hala tal ho. Langmepik jo, choi ke de. Ekdom chingchoi mepik yo. Hala bang. Hala teng bo be lele ho. Si la nai chet ho. Lake ik bang nai chet. La chomprok o la nai chet ho. La chingchoi me mui yo la ko prima la. Jo. Skull bang bata di same lo, hapen mai te. Elo isi panggal lo. Isi lo hapen mai. Lani yo achoi bai. Achi chilok lo to bang ke hedi. Jo, to phone tha. Phone tha phone. Jo. Latum banghini hano lapen hala aphan jo order pi. Nangning arong ma arong rek ako? Arong olo. Arong olo ma? Kolon te nangchoi ke? Nangchepaklang tha? Lama langme ma langno olo? Langme. Hello guys, jo, non a video abang ke di unboxing, lok a video sem paklang bon pu de. Ekta, duita, hini hu bang. Kethom. Ke lo bang ke unboxing tanglo he, sem paklang pu de. Hi, Buchili. Buchili bang ane. Kecheng si la. Unboxing kita kopi ya. Apa ni? No, senang le, tau nggak ya? Buchili. Di rumah. Takon tinggal di rumah. Tenteren. Screenshot. Screenshot and share on Instagram. Yes, 50 rupees, yes, yes, yes. Here on Instagram. Yo. Laso apot he ho, screenshot online nangpon ke laso star pidun lo tangte 50 rupees cashback po. Lason he. Number ang kipi ke bada ha. Number abim Instagram along pusi klang, number abim lason he Instagram along. Lason ta do chuphong hedi. Oh, non ne kami a visit hedi sa order homoi ta 20 rupees men cashback ya. Do do lason he, free longdun do do. Ten teren, teren, beri, yo. Oke, ne hem korjang han lo. Thik ini thik thini anta baning kehang kachongvai sandar lo hati son tha. La hala bang sta amai di. La ka sta amai. Guys, 50 rupees cashback lang tha. Oke, malo unboxing ko, bang ke Buchili na pharman lo. Oh, chela hedi lo. Na phena lai na mada. Oh, Buchilin. Tenteren. Bush. Akimi. Akimi. Buchilin ta nangpaklang kon today. Ta Buchilin nangklam klem nanglang do na. Oh, akimi. Akimi. Akimi, betul chihok tu Buchilin ke. Akimi apa ya? Akimi. Betul. Oke. Pura black color. Jo. Black man. Mom, dad, me tho. Anton bang kethom cherap la thepik bo. Nalo ta. Dia pen ang ta same de. Iya. Jo, Buchili akimi yo. Akimi yo. Ya, Buchili akimi ya. Labang ke, apa? Labang ke bongso mirlong ki apar se. Ndak unboxing ko dia. Ndak ni kami kami. Ndak ndak kita apa ndak. Juta. Hala he sarai dat roi. Thik the lake ho, pini ke ho. Jo. Cute pik di. Baby a dress hormone ya, na je cute pik pik ya. Unboxing ta lo nana bang ke. So guys, non bang ke unboxing bede pi hormone ya ke. Sini ke nang lan bom te. Kardi so li yo. Hormone se pame ni. Kisi yo lan seta. Hala kisi ke mena ya. Iya, iya, wang lo, lo. Kisi. Nakit lo. Hala pisi asen do mati sudah. La pisi asen hala kalau tadi dia cek solen, solen. Oh no, ne kucing berbok nang kacang. Chini ne chibik kok si. Hello, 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 hello. Wow, the guys, hey. Thok phone ta dak long le thap. Eh, thok phone ma. Look, look. Wow. Hello, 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 hello. Thong ten tare dam kaprek kaprek ni ha. Kon ano la kelandun ha. Tharo sisi. Pasal guys, lang lavar chok ha. La bichili na kaman dalo. Ni guys. Kosonlo langme sensan ma. Jongsi order ri pulotangte, ne la. Eso video lo handi aling bi pon pade, hadi. Non ke try pade, thik ma thik thik ma. Alom sura dong pet, pet phung lo, thik thik lo ya. Ne keng ter pik di, so ke elok ma he, yo, na so edam ma pon pade. Thik lo bo. Color pilon thu so color bang ya. Oh, no ne keng lang no teng ha color sa. Ni besi de. Phom bete kung pet pet. Ha. De. Oh, beche lake ha nang phan ne ha. Ha. Ichek lo do de. Ni hong program di join ni. Jo. Lake di. Oh, wow. Jo. Jo, an jo, labang jo. Unboxing kuri ke. Lake unboxing dilo mante ha. Lang dilo. Pu bang ke jo. Unboxing ko neta. Kong kos ajon si van pan ning ke kos oksi. Mana ho? Labang di masa ha. Dino. Ni. Jo. Kon meng te lai 3 inch meng te ha. 3 inch ason dor lo jo. Jo ho pu bang ke lang o. Buchi han. Unboxing lagi. So guys, ne ta hedi. Ajat ke ba en bang kili dun ne, kili dun ne, dok mate order dun ne, hang patang hedi neli bangso video along. Mane de order dun ne, at bol as nanglitum order dam phitha. Langmesen, langmesen de quality de neli Flipkart pensi order, nanglitum sitame order dam thala. Online along pensi order. Paklang abang ke neli sandal lo, mane heel hedi 3 inch la abang ke di. Mepik chethon mepik keng sitame pan so i-e. Tui hoi hedi ekdom jo la neli sitame chingthang lep anlo. Jo, langmepik chelonpik lapen ingduk sot dongmepik lapen nanglitum lahai choi sandal angton ta di ning hang pang te di order dam phitha la neli kipi pon product lo hedi. Ladak nang si biar lo pang de Flipkart along chedam po si order dam po si ka.